Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala ayyamil a'yadi diyafatan li'ibadihis salihin. ونشهد أن لا إله إلا الله الذي جعل الجنة ضيافة الكبرى لأولئك العاملين ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى تلك الضيافة جميع العالمين اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وبعد فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما min syai'in fa innallaha bihi alim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat jamaah Idul Adha rahimakumullah. Dengan penuh rasa bahagia kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah. Karena dari Allah semata segala rahmat, ma'unah, hidayah dan inayah yang kita nikmati pada pagi hari yang berbahagia ini. Dalam memperingati hari raya Idul Adha atau hari raya Idul Kurban dengan menjalankan salat secara berjamaah. Mudah-mudahan langkah kaki para jamaah hadirin sekalian dijadikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saat-saat ini umat Islam dari seluruh pelosok dunia telah bersatu, berdamai seraya mengumandangkan takbir, tahmid dan tahlil yang membahana, memenuhi ruang angkasa dan dapat menghantarkan hati hamba-hamba Allah untuk lebih mensyukuri nikmat yang telah diterimanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Setiap kali merayakan Idul Adha akan menggugah hati sanubari kita sendiri untuk mengungkapkan sejarah yang mengundang suri teladan bagi hamba Allah yang beriman, yaitu pengorbanan Nabi Ibrahim terhadap putra Ismail satu-satunya. Padahal jauh sebelum itu beliau, walaupun sudah lanjut usia, masih saja senantiasa merendahkan hati kepada Allah untuk memohon anak yang saleh. Yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Ya Tuhanku, berilah aku anak yang saleh. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam dianugerahi anak jua. Namun demikian Ismail satu-satunya anak yang tersayang, sebagai buah hati pendingin duka jiwanya. Tetapi rupanya setelah anak itu sanggup membantu dikala si ayah bekerja, Allah sengaja menguji kepada Nabi Ibrahim lebih mencintai siapakah antara anak dan Tuhannya. Lalu Allah memerintah untuk menyembelih Ismail, anak satu-satunya itu, dengan melalui ilham dalam tidur beliau. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adzbahuka fanzur madza tara. Maka ketika anak itu sampai pada umur sanggup berusaha bersamanya, kemudian ayahnya berkata, Ibrahim berkata kepada anaknya, hai anakku, sesungguhnya aku bermimpi dalam tidur bahwa aku akan menyembelih engkau. Maka perhatikan atau pikirkanlah bagaimana pendapatmu.
Sesudah menerima perintah yang berbentuk isyarat untuk menyembelih anaknya itu, bergegaslah mereka berdua untuk menuju suatu tempat demi menjalankan perintah Allah dengan penuh keikhlasan dan tiada lagi menghiraukan bujuk rayu syaitan yang terkutuk. Sesaat Ismail akan disembelih dengan perasaan rendah hati dan ketenangan jiwa yang dipenuhi rasa ketakwaan itu, Nabi Ismail mengatakan, Ya abati f'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Di dalam kalimat firman Allah tersebut tidak dikatakan laisa ma turid, bukanlah karena keinginan daripada Nabi Ibrahim alaihissalam, tetapi kalimat ya abati f'al ma tu'mar, ya abiku, maka kerjakanlah apa yang diperintah Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya apa yang kita lakukan adalah dalam hal kebaikan, dalam hal untuk menjalankan syariat-syariat Islam adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi Ismail mengatakan kepada ayahnya, "Hai bapakku, perbuatlah apa yang diperintahkan itu, insyaallah bapak akan mendapatkan aku termasuk orang-orang yang sabar." Dengan penuh ketakwaan dan keikhlasan juga Nabi Ibrahim meletakkan pedang terhunus di atas leher anak tercintanya itu. Dengan seizin Allah, pedang yang setajam itu tiada mampu untuk memutus urat leher sang putra. Karena keikhlasan berdua dalam menjalankan perintah Allah, berarti luluslah mereka berdua untuk menjalankan perintah yang berat itu. Dan Allah sendiri yang membahas ataupun membalas dari perbuatan itu. Ya inna kadzalika nazil muhsinin. Sungguh telah engkau turuti mimpi itu, sesungguhnya begitulah kami membalasi orang-orang yang berbuat baik. Dengan kekuatan iman yang sudah nampak dalam sikap itu, dinyatakan oleh Allah bahwa semua itu adalah tujuan yang nyata. Lalu Allah mengganti Ismail dengan seekor kambing kibas, yang lalu Allah mengganti kambing kibas sebagai sembelih kurban. Dari sinilah awal mula keberadaan syariat berkurban itu. Demikian kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dianjurkan pula untuk menjalankan syariat berkorban, yang hukum melaksanakannya sekalipun masih terdapat perselisihan dari berbagai mazhab, namun hukum yang paling ringan dari perselisihan mereka itu adalah sunnah. Dan pokok perbedaan itu ada perbedaannya mereka dalam menafsiri surat Al-Kautsar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Masyiral muslimin wal muslimat jamaah sidang Idul Adha rahimakumullah. Bahwa apa yang telah dikorbankan dari seorang manusia bukan hanya korban yang dibutuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi yang diterima oleh Allah adalah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidak ada sesuatu yang bernilai, tidak akan sampai kepada Allah daging dan darah-darah kurban itu, akan tetapi takwa, kemuliaanlah yang akan mencapai daripada Allah Subhanahu wa taala. Masyiral muslimin wal muslimat jamaah hadirin salat Idul Adha rahimakumullah. Pada kesempatan yang berbahagia ini, untuk mengakhiri daripada khutbah yang singkat ini, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam doanya tidak pernah hampir meninggalkan doa yang beliau katakan, yang beliau ucapkan, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya Allah, ya Tuhanku, a'inni, aku berlindung kepadamu, ala dzikrika, untuk selalu mengingatmu ya Allah, wa syukrika, dan selalu bersyukur kepadamu, wa husni ibadatik. Kemudian bagaimana dengan kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dalam kehidupan sehari-hari kita masih banyak kesalahan, kekhilafan, dosa dan lain sebagainya? Maka merujuk daripada hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyatal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ittaqillah,
Bertakwalah kalian kepada Allah haitsu ma kunta, dimanapun kalian berada. Wa atbi sayyatal hasanata tamhuha, dan iringilah keburukan itu dengan kebaikan, niscaya akan menghapuskan daripada keburukan. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, dan bergaulah dengan perangai yang baik. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Daripada hadis tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu meminta kepada Allah untuk mengingatnya, ala dzikrika walladzina tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Yang kedua daripada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa syukrika, selalu meminta kepada Allah untuk selalu bersyukur kepadanya. Wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Kemudian yang ketiga doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa husni ibadatika faman kana yarjullaha liqa rabbi falyamal amalan salih wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Bahwa kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain kita mempelajari daripada fikih yaitu syariat, kemudian kita mempelajari tauhid kepada Allah, kemudian kita belajar kepada akhlak, maka sesungguhnya persiapan yang harus kita lakukan adalah perbuatan-perbuatan baik, sehingga kita semua bisa menjadi contoh daripada perjalanan kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam kepada anaknya yang berdialog. Ketika Nabi Ibrahim dalam mimpinya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih anaknya. Kemudian ketika perintah itu dari Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada sesuatu yang lain selain keikhlasan dari Nabi Ismail alaihissalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Mudah-mudahan melalui khutbah yang singkat ini bisa menjadikan pelajaran dan ibrah bagi kita semua. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang-orang yang istiqamah dalam mengikuti daripada perintah Allah Subhanahu wa taala dan ajaran-ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'alana Allah wa iyyakum minal 'aidin wal faizin wa adkhalana wa iyyakum fi zumrati ibadihil mujahidin. Inna ahsanal kalam wa abyadan nizam kalamullahil العلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل الأعياد والأفراح والسرور وضاعف للمتقين جزيل الأجور وكمل الضيافة في يوم العيد لعموم المؤمنين بسعيهم المشكور. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العفو الغفور، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: أيام التشريك أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل الذي نال
ربه ما لم يناله ملك مقرب ولا الرسول مطهر مبرور. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي المرسل بخير كتاب منزل النبي الهدى وبحر الندى صلى الله عليه وصحبه والتابعين لهم بإحسان في كل أثر. الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله واعلموا أن يومكم هذا يوم النحر وشهر الحج والنهر على عباد مقيم ومسافر. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على فيربات ذوي القدر العلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض عن بقية الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم في زمرتك برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. الأحياء منهم والأموات. آمين. اللهم انصر من نصر الدين آمين. واخذل من خذل المسلمين واهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا هذه بلدة طيبة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحش والمنكر والشيوخ المختلفة والشدائد والمهن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاص ومن بلدان المسلمين عما إنك على كل شيء قدير. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولا نعم يزدكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.